Диналъул вацал, нилъеда абуларищха, цо-цо чагӀаца абулеб рагӀула, хӀатта вагӀзачагӀацаги абулеб букӀана, жамагӀаткун цадахъ рукӀин кколила, жамагӀаткун цадахъ рукӀин кколила бицунеб рагӀула. ЖамагӀат абулеб жоялъул магӀна гьадинаб куцалъ гьабун буго имамзабаз. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго: «إن الله لم يكن ليجمع أمة محمد صلى الله عليه وسلم على ضلالة». ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб уммат, МухӀаммадие уммат, къосинал тӀад рекъезе биччаларила. Къосиналда данде гьабуларила Аллагьас. «فإذا رأيتم الاختلاف فعليكم بالسواد الأعظم». Нужеда халкъалда гьоркьор рикьалаби рихьараб мехалъ, нужеца савадул агӀзам тӀад чӀезабе, жамагӀаткун рукӀайилан. فقال رجل: يا أبا يعقوب, ИсхӀакъ бин Рагьавиясда бицун гьикъулеб буго, гьелъул магӀна щибила, من السواد الأعظم? ЖамагӀат абулеб жоялъа мурад щибила кьолеб гъос. فقال, гъос жаваб кьолев: «محمد بن الأسلم وأصحابه ومن تبعه». МухӀаммад ибн Аслам вугила жамагӀат. Аварагасул суннатги цӀунарав, гьесда цадахъ ругев чиги ругила жамагӀат. КьуричӀого дов аварагасда бачӀараб нух цӀунун вугев. Нахъеги гьикъулеб буго ГӀабдулла бин Мубаракида, савадул агӀзам жамагӀат абулеб жоялъа мурад щибилан? Гъос абулев Абу ХӀамзат вугила жамагӀат абулеб жо. Гьев чи вугила жамагӀат, дуцанилаха, لو سألت الجهال من السواد الأعظم قالوا جماعة ولا يعلمون أن الجماعة عالم متمسك بأثر النبي صلى الله عليه وسلم وطريقه. Жагьилзабазда гьикъанани, жамагӀат щайила гъозани абила, гӀемераб халкъин толпайила абила. ХӀакъикъаталда жамагӀат кколила аварагасул суннатги ккурав, аварагасул нухги ккурав чи. Гьев чиясда цадахъ ругев чи ругила жамагӀа. Азарго ватананиги цо чи мекъсаги ун гъосда хадув жамагӀат гӀунани, гъоб жо аварагас бицараб жамагӀат гъоб кколаро, диналъул вацал. Цо вугонаниги дов авараги, аварагасул асхӀабзабиги жинда тӀад ругел нухалда чӀарав чи, гьев вуго жамагӀа. Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьеб хӀакъаб нухалда чӀезе. Аллагьас битӀараб нухалде нилъ гьидаят гьареги, Аллагьас нилъер ракӀалги мацӀалги рацӀцӀад гьареги.